Halo guys, kembali lagi bersama saya Reza dari Supercar.id. Dalam video kali ini kita akan lihat proses penggantian brake switch pada mobil Land Rover dengan keluhan indikator ABS-nya nyala. Seperti apa videonya? Sebelum kita lanjutkan, jangan lupa like, komen, dan subscribe. Berikut estimasi biaya perbaikan Land Rover Discovery, brake leg switch 450.000, Aki 2.900.000, jasa ganti brake leg switch 150.000. Jadi totalnya hanya Rp3.500.000 saja. Dan kami akan memberikan garansi selama 3 bulan. Oke guys, itulah proses penggantian brake switch pada mobil Land Rover dengan keluhan indikator ABS nyala. Jika Anda memiliki permasalahan yang sama, Anda bisa mengunjungi website kami atau nomor telepon yang tertera di bawah sini. Saya Reza dari Supercar.id. Jangan lupa subscribe untuk melihat video kami yang lainnya, oke? Semoga informasi ini dapat bermanfaat buat teman-teman semua. Untuk info lebih lanjut, Anda bisa menghubungi website kami di Supercar.id atau hubungi nomor yang tertera di bawah sini. Sampai jumpa di video selanjutnya.